សូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel របស់លោកគ្រូចន្ទ្រាបាទនៅថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងបង្រៀនយើងទាំងអស់គ្នារបៀបហៅឈ្មោះ STD បាទណាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលលោកគ្រូសូមចាប់ផ្ដើមតទៅនឹងការហៅឈ្មោះ STD ប៉ុន្តែដើម្បីហៅឈ្មោះ STD អ្នកគ្នាត្រូវដឹងថា STD 1វាបង្កឡើងពីអាស៊ីតកាបូអ៊ុកសាលិកបាទណា STD 1វាបង្កឡើងពីអាស៊ីតកាបូអ៊ុកសាលិកជាមួយនឹងអាល់កុលបាទណាចឹងពីនេះបន្សំចូលគ្នាទើបក្លាយទៅជា STD ដែលមានរង្វាន់ទូទៅ A COO A ព្រីមនេះគឺ STD ណាបាទចឹងនេះគឺជាអាស៊ីតកាបូអ៊ុកសាលិកនេះគឺជាអាល់កុលនេះគឺជារង្វាន់ទូទៅរបស់ STD ចឹងមុននឹងឈានទៅដល់ការហៅយើងត្រូវដឹងអាស៊ីតកាបូអ៊ុកសាលិកវាមានប្រឈមបត់របស់វា OH ពេលដែលយើងអានចុងក្រោយយើងឮសំឡេង OH បាទហើយចំណែកអាកុលវាមានប្រឈមបត់របស់វាអលណាបាទយើងឮចុងក្រោយអលបាទអញ្ចឹងតកតូនតឹងការហៅឈ្មោះគឺយើងត្រូវដឹងអំពីលក្ខណៈរបស់វាណាលក្ខណៈថាស៊ីតគេបញ្ចេញសំឡេងប្រឈមបត់វា OH អាកុលគឺអលបាទអញ្ចឹងមុននឹងឈានទៅដល់ការហៅឈ្មោះ STD ទី1នេះទីសំខាន់គឺយើងត្រូវដឹងថាតើវាព្រឹមវាមកពីកន្លែងណាណាបាទ A prime មកពីកន្លែងណាបាទ A prime មកពីផ្នែកណាមួយបាទណាបាទតែយើងត្រូវសង្កលវា A prime នេះវាមកពីផ្នែកណាមួយហើយចំណែក A វាមកពីផ្នែកណាមួយណាបាទអញ្ចឹង A prime គឺនៅជាប់ជាមួយនឹង O គឺយើងហៅថាជាអកុលណាហើយចំណែក A នៅជាប់មួយនឹង CO យើងហៅថាផ្នែកនៃអាស៊ីតអញ្ចឹងការហៅឈ្មោះ STD យើងចែកចេញជា2ផ្នែកណាពេលនោះគឺយើងធ្វើការចុះលេខបាទកាបូនណាដែលនៅជាប់មួយ O កាបូននោះមានសិទ្ធិលេខ1លេខ2លេខ3ណាបាទកាបូនណាដែលកាបូនណានៅជាប់មួយនឹង CO អានឹងលេខ1នេះលេខ2ណាបាទអញ្ចឹងយើងមើល STD យើងនេះនេះគឺ A prime របស់វាណាបាទនេះគឺជា A prime បាទនេះគឺជា A prime ហើយចំណែកនេះគឺខាង A បាទណាអញ្ចឹងកាលណាយើងហៅឈ្មោះ STD គឺយើងចាំបាច់ត្រូវហៅ A prime មុនណាបាទ A prime គឺយើងត្រូវបានបញ្ចប់ដោយសំឡេង L ណាអាកិលបាទណាខាង A ណាខាងមកពីអកុលខាងមកពីអកុលបាទខាងនេះគឺខាងមកពីអាស៊ីតកាបូអ៊ុកសាលិកបាទអញ្ចឹងយើងហៅយើងចាប់ដើមធ្វើការហៅណាទី1ហៅ A prime សិនមុន A prime យើងគឺមានខ្នែងនៅត្រង់ទីតាំងលេខ2ខ្នែងវាគឺឈ្មោះថាមេទីលនេះបាទនេះគឺជាខ្នែងរបស់វាបាទខ្នែងរបស់វាគឺឈ្មោះថាមេទីលអញ្ចឹងធ្វើការហៅមុនអ្នកអស់នេះយើងហៅថា2 methyl ហើយខ្សែមេរបស់យើងគឺមាន3យើងអានថា propyl ណាបាទ propyl ខ្សែមេរបស់យើងអានហើយខាង A prime យើងអានអស់ហើយតែមកយើងអានខាងខ្សែ A នេះវិញម្ដងណាចឹងខ្សែ A របស់យើងគឺខាងខ្សែខាងអាស៊ីតអញ្ចឹងយើងត្រូវដូរពីប្រឈមបត់ OH មកកាន់ OR បើយើងគិតពីអាស៊ីតអាស៊ីតនេះអាស៊ីត A តាន OH ណាអញ្ចឹងយើងដូរទៅកាន់ STD ទៅអញ្ចឹងយើងអានថា A តា NO R អូខេ STD យើងនេះបាទអញ្ចឹងយើងអាចអានទី2ផ្សេងទៀតបាននេះខាងនេះគឺវាចូលជាតម្រងពិសេសយើងអានវាថាជាឬ iso ណាបាទ iso butyl បាទ iso butyl បាទអញ្ចឹងយើងអានហ្នឹងយើងអាន eta no add eta no add បាទឬក៏យើងអានថា iso butyl បាទ iso butyl
acetate các bạn đây để sai dương ai ăn acid nắng tam sọc prá với đồ tàu xung lý ạ vì nó acetate đấy à nên cứ chia mua ST nhé rồi cái dương ăn tha pi methyl propyl mà rồi cái dương ăn tha pi methyl propyl mà acetate các bạn này nhé acetate này ăn những chúng mua ST dương ai ăn ban chờ nó biến ra nó ok nè chẳng cứ dương đăng làm pi K2 chúng mua robot ST tam giờ K2 chúng mua robot xịt nè và này dương dương chọc tìm mùi vậy à, dương cho tìm pi bình mật đòn nè bạn chẳng tìm pi dương nơ tờ spiro khang khang e prim là đà nè chẳng e prim dương cứ trọng bàn sạch nó khang nè sạch Điều nó phẳng chuyền nhé, chẳng như thư ca cho lệ chứ nhé. Cho lệ muối để cho mùi ô nắng, cặp bò nắng lệ muối, phí, bấy, buồn, mà. Chẳng dừng, càng nãy dừng hào thay vị trí ịa prím. Ngày càng nãy dừng sẵn nào lời của phụ ịa nhé. Mà chẳng phụ ịa prím nắng cứ dừng cho lấy hai của ấy dừng cho lấy đoạn tiền máu muối phí bảy mà nhé bảy bạn chẳng dừng thưa ca hai chmo dừng trò hai e prim môn sân này này nơi cho mày ô này miền này lấy bảy nhé chẳng dừng chập đầm thưa ca hai dừng ăn thả bảy mê tiêu mà bảy mê tiêu chẳng dừng ai ăn bàn tiếp bảy mê tiêu hai xe mê dân miền bốn dân ăn thả bụi bụi tiêu bảy mê tiêu bụi tiêu nè chứ dân chọc hỏi dân ăn xe đi bình đòn chân xe đi miền cả bọn bảy xe hàng yên này nè chân cô đang ăn thả pro ta no ăn có ba no ăn nè rồi có dân ăn dân thiết tha iso của bạn đây nọc nè nè bà đời sai vì nó tăng đi tăng lệ phí bây giờ nó đi cần tôi một vén thì tăng lệ phí mình mệt tiêu mùi nhé chẳng dừng ăn thả iso lượng này lên hào bối nữa iso băng tiêu mà iso băng tiêu nhé iso băng tiêu chẳng xem bây giờ đã dừng ai ăn một đồng iso dừng ăn propanoat các bạn này này pro pa no an rồi có dân ăn mà dân tiết bàn tha iso bằng tiêu và probio nạn và probio nạn đấy probio nạn rồi dân ăn mà dân tiết tha bày mề tiêu và bụi tiêu propa propionate mà nè propionate à chúng ăn ban chờ nọ này nè nhưng cứ tiện tân ăn ca hai chúng STTP bạn chứng mơ mơ ca hai chúng STTP này mình mà đòn nên ở này nè nên STTP giờ hai sphero e primon kê nè bạn e prim nó khả năng ba nè à mà dân cực mới anh ấy bị nó mùi CO chẳng mình men e prim thì chẳng khả năng cứ nó chung mùi nắng bà bị nó chung mùi nắng ô chẳng viên này thay vì chị e nè prim chẳng dân ai thích ăn e prim muốn mở panel dân ăn panel à panel đây lệ môi lệ pi lệ bảy à pi pi ấy pi mê tớ xe mê bởi dưỡng cư cậu bọn bầy chân dân an thá pro pa no an mà rứ cò dân an mà dân tiết tham mà hề nếu là pi mê tớ pro bì dô à chẳng cứ e prim dương
dương bây giờ bây giờ nhé bây giờ rồi e prima khơi hai chục một khâu này này e prima vía à khả năng cứ chỉ e bảo vía nhé bạn là ngày chẳng ca hai chục một e tía cứ miền tập phần năng tỷ nhé đồng bay hai chục một e tía tì mối trọng đăng thay e tía bằng con lần pi smart thiết sợi riêng sầm khăn chấm nôn phần mán chẳng smart thiết sợi riêng sầm khăn chấm nôn pi tì mối cứ chỉ acid cả bộ xử lý và tì pi cứ alcohol trong ca hai chục mười estia nó về đại việt chỉ tầm rồng estia hai cứ hào e prim môn đặc khác e prim cứ bên chọc đại sầm lệnh l để bàn một pi alcohol ở trong này e cứ bên chọc đại sầm lệnh o an và để bàn một pi acid sầm lệnh o h nhé và chẳng là cuối xong vẫn đang bye bye được không thì